Абон йӕ 70 азы юбилей бӕрӕг кӕны ирон телеуынынады ирддӕр стъалытӕй иу Хъулаты Земфирӕ. Бирӕ азты нӕ республикӕйы цӕрджыты зонгӕ кодта Ирыстоны хабӕрттимӕ. Хъулаты Земфирӕ телеуынынады 40 азӕй фылдӕр бакуыста, абон дӕр лӕггад ын кӕны. Бирӕ журналисттӕн та у фӕзминаг хистӕр. Хъулаты Земфирӕ ӕмӕ Дудиаты Владимиры хъӕлӕстӕ хъуыстысты Цӕгат Ирыстоны алы хӕдзары. Республикӕйы цӕрджытӕн та программӕ Ирыстон абоны амонджытӕ бинойнӕгтӕ систы. Хъулаты Земфирӕ телеуынынадмӕ 1968 азы ӕрыгон чызгӕй ӕрбацыд. Йӕ фыццаг эфир ныр дӕр ма у зӕрдылдарӕн. Абон телеуынынадмӕ бацӕуыны Земфирӕйӕн сарӕзтой чысыл бӕрӕгбон. Паддзахадон телерадиокомпани «Алани»-йы директор Хъуысаты Тимур ын коллективы номӕй раарфӕ кодта. Хъулаты Земфирӕ цинӕн кӕрон нӕ уыд, фидарӕй загъта, ӕнӕ телеуынынадӕй йын цард кӕй нӕй. Адӕймаг йӕ кары куы бацӕуы, уӕд ӕй ирддӕрӕй банкъары царды ӕцӕгдзинадӕй хӕзна цы у, уый. Ӕз ӕй раджы бамбӕрстон, стырдӕр хӕзна нӕ царды сты адӕм. Мӕнӕ нӕ разы чи вӕййы, кӕимӕ кусӕм, кӕй уарзӕм, мах чи уарзы. Ӕз мӕн хӕцы телеуынадмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд дзы уыдис курдиатджын, зӕрдӕхӕлар Куырыхон хистӕртӕ афтӕ зӕгъӕн ис, уыдонӕй мӕ бон цы уыди, уый истон. Мӕ бон куыд уыди, афтӕ сыл ахуыр кодтон. Уыдон дӕр мӕ ахуыр кодтой. Ӕмӕ абон дӕр ма сын ӕз стыр бузныг дӕн уыдонӕй. Хъулаты Земфирӕимӕ мах бирӕ азты кусӕм иумӕ. Ӕмӕ дзы цы зӕгъон мӕ бон? Йӕхицӕй хуыздӕр, рӕсугъддӕр, зӕрдӕхӕлардӕр, зондджындӕр адӕймаг зын ссарӕн у. Куысты мидӕг дӕр, ӕнӕуи царды дӕр, куыд ӕрдхорд, куыд хистӕр зондамонӕг, тынг фӕлмӕн, тынг зӕрдӕхӕлар. Адӕмы уарзы, адӕм дӕр ӕй уарзынц. Йӕ куыст тынг хорз зоны, кӕстӕртӕн дӕр амоны.